Bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa mawalah, amma ba'du. Hadirin wal hadirat sidang jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada loni mai natofada ifangolo ati macinnong siamaturu lanro aleta, mappoji-poji lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, namammagi-magi barakka'na fakkasiatta lao ri alena, mancajiwi pattampa barakka, fanginri pammase, nassabari natopada salama ri dua wanua, iyanaritu wanua lino nennia wanua ahera. Amin ya rabbal alamin. Salawa nennia passalama sukku lao ri Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining ata mateppe'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyaro idi rupa tauwe de nawedding mappettu faringerrang lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engka bali marajata de'gaga wettunna libur. Manusia itu punya musuh yang tidak pernah libur. De nangka namappettu godai anak eppona Bani Adam alaihi salam, selalu berharap engka matti iyaro newa sibawa ri laleng neraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Makanya itu, aja taherang, teman-teman lebbiki engka maneng, aja ki nangka herang, meskipun kita sudah berusaha beribadah, makkasiallo ri Puang Allah Ta'ala, ya, setan itu selalu mencari cara, fekkogi carana iyaro engka laleng napakali-aliwi, ya, naganggui anak eppona Adama supaya makurangi angke'na iyaro pakkasianna. Contoh, arekki Pak Bu. Kadangkala kalau kita sudah berjamaah dalam masjid, godaannya banyak. Kega fada-fadanna, godaanna setangnge, ya. Biasa purani takabbere, makanja'ni bateta, manniak lao ri Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Makanja'ni bateta ro maringerrang. Tapi kadangkala ada hal-hal kecil yang kita tidak sadari itu setan kirim agero. Biasa makate'ni limai, makate'ni doccilie, makate'ni bitie. Gangkanna makakaki. Atau kadangkala kita itu meloni lo masiji mabbere jamana ka tappa melo siki teme, tappa melo siki mettu. Ya. Itu adalah dalam rangka, ya, setangnge berupaya iyatu supaya takkurangi angke'na fakkasiatta idi rupa tauwe. Ketika masuk masjid banyak godaannya. Kegani ro fakkitae biasa setangnge berusaha menggoda kita supaya tidak fokus. Ampe dalam mazhab Syafi'i itu sunnahnya, ya, sunnahna iyatu narekko massempajakki, cappa'na sijidangnge itangnga, iyare'ga tempat sujud kita lihat. Supaya kita itu fokus. Nekia de' tomo makkada rusa'i sempajangnge, tapi yang diajarkan oleh anre gurutta Imam Syafi'i, makkada iro fakkitae harus makkita liolo, ya, mappesabbi lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa ero matae de' to mancaji maddusa, imenerekko maccue allotta, ya. Ka engka dua tellu lanro aleta akko kedo de' to mana marusa. Pada-padanna iyaro timue, matae sibawa gemme'e wiluwae. Ya. Imi narekko mataikkedo talliwe'i naseccinrola sibawa allongnge, ya, iyanaro mancaji masalah. Neko matatta makata makkapajje-pajjekki, de to matu namancaji masalah. Ya, sini teman-teman lebih kingkar mesere Allah Ta'ala. Makanya kita harus berupaya supaya iyaro angke'na pakkasiangnge simata-matanre ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari hal-hal kecil ini kita perlu memperhatikan. Iya. Sehingga, ya, narekko to melo na lao ri masiji'e, farellu mettopa ifangatta ale. Ya. Memberikan persiapan. Apa akko siciddammi tauwe melo makkasiang lao ri Puang Allah Ta'ala, makko tomi tu bawang. Apa dua tellu to tau uruntu iyapa na melo lao masiji'e, narekko nengkalingani kame tauwe ko masiji'e. Gangkanna majjenne siferri-ferri, mappake wajaju siferri-ferri, lettu masiji'e tapposo-poso. Ya. Takabbere de nulle pasidafi iro nyawana, Allahu Akbar. Siposo-poso. Ya. Maka orang ini nilai ibadahnya itu akan berkurang. Ya, takurang yang kena. Ya. Oleh karena itu, hati ini perlu dijaga, perlu ifammulai pole ri lalengnge. Sehingga jamaah dirahmati Allah, malam hari ini kita akan melihat beberapa nasihat dari salah satu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar bin Khattab, ya. Mammagi-magi narekko engkaki pahangngi, riakkamalakengngi, riappalettukengngi, iro buana tania bawa idi rasakangngi, tapi saji selletta to narasakangngi. Inilah nanti akan menjadikan kita manusia, ya, yang bijaksana, ya, manusia yang arif. Ya. Aga pasenna sahabatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yang pertama disampaikan, "Man kasura dhahikuhu qallat haibatuhu." Ya. Siapa yang banyak tertawa, ya, nigi-nigi tau mega cawana, qallat haibatuhu, maka wibawanya akan berkurang. Iyaro kanja'na agamata idi, Pak, segala sesuatu yang sifatnya manusiawi, makkada, wajar najama iyaro rupa tauwe, agama itu tidak pernah melarang, tapi perlu dikontrol, termasuk tertawa. Termasuk micawa, de'naka, de'gaga haddese'na Nabitta, de'gaga ya akorang mattiakki micawa, nekia yang diajarkan itu mengontrolnya, ajaki nangka talliwe-liwe. Nasaba akko engka tau de' sisetto gaga cawa-cawana makalelle to iyatu. Ya. Anu lucu matu de' nacawa makalelle to iyatu. Taliwe ega cawana tauwe makalelle tu. Ko aruntuki tau ri tengngana lalengnge, de'gaga marigaga, cedde-cedde cawasi sining labe mangisisi. Nullero makkadaki, "Usleka apa je itu?" Micawa matteru. Ya. Konsekuensinya dalam hadis Rasulullah, "Iyyaka wa kasratad dahik." Hati-hatiki ri fassalenna iye agagae, karena kasratad dahik tumitul qalbah, naunoi atinna rupa tauwe. Cahaya hidayah itu susah masuk dalam hati orang apabila hatinya itu mati. Narekko mate atinna rupa tauwe, biasani ripangajari nakia nasemmi alena ripakasiri. Silessureng, takkalufaki tu. Anu masala ijama iya. Aga nappebaling, mega toko tu bicarammu. Pada jamai dijamai. Pada jamai jamatta. Di apa nakkoro rumusna agamae? Kita itu ada kewajiban berdakwah. Ya. Tania bawang makkada paccarame bawang harus berdakwah. Tidak semua orang itu harus berdakwah. Minimal berdakwah pada diri sendiri, pada keluarga, makkadai, "Anu sala pada ide. Ina wedding ijamai." Ya. Apa ko nengkalinga tauwe, de nengkalinga natangi, de natangi, ka urusan laing ero. Nasaba ya, nasaba hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala, yang penting kita jaga ini. Ijagai ko ilalengnge. Jaga hati, karena ini adalah kunci yang luar biasa. Ibadah yang kita laksanakan itu, nikmatnya tidak nikmatnya ada di hati. Nyamenna de namanyameng ko ati. Taita gare ero to passempajang tellung rupa memang tu tingkatanna. Ya, engka to massempajang nasaba ya mitoi ko neraka. Takut, takut dengan neraka. Ya. Takut dengan neraka. Ada juga orang yang sholat karena butuh. Akko de namassempajang, samanna sedding namakalele pappaneddinna. Ya. Ya. Ada juga orang sholat itu memang karena cinta. Napoji metto massempajangnge. Ya. Tingkatan ini tergantung dari perasaan orang pole kiatie. Engka to massempajang, makkeda imangnge, "We, ittana sedding, lama sekali. Mega urusan mofa melo ijama." Engka to massempajang, "Ih, purani pale massempajang." Ya, tergantung dari perasaan orang. Pede mapaccing ya atinna rupa tauwe, pede manyamengngi makkasiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, kalau kita ingin sholat, dimulai dengan berwudu. Ifammulai nasaba jenne. Itu dalam rangka membersihkan itu. Meloki paccingi rota iya mallahirengnge, melo toki paccingi rota iya mabbatenengnge. Tau bersihkan lahir dan batin nasaba Puang Allah Ta'ala melo rioloi. Ya, jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang pesan pertama yang disampaikan oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Ya, nigi-nigi tau mega cawana, ya, wibawahnya akan berkurang. Kemudian nasihat yang kedua, "Wa man istakhaffat bin nas ustukhifat bihi." Ya. Nigi-nigi tau fakariawai padanna rupa tau. Ya. Nigi-nigi tau pandang-pandang entengi padanna rupa tau, maka nanti dia juga akan dihinakan, maka nanti dia juga akan direndahkan. Siwale memeng patu. Siwale iyatu. Iyatu aga-aga tajamai, ya. Iyatu tu matu ripanedding, de namungkin idi paggalungnge mattanekki ase, duppaki duriang. De namungkin. Akko ase tataneng, tajettoni duppaki matu ase gaba. Ya. De namungkin duppaki duriang, apa tania memeng duriang tataneng. Ya. Makko matoro iyaro naseng pangulutta Sayyidina Umar bin Khattab, ya. Aja tatuna-tunai padatta rupa tau, aja tapakkariawai padatta rupa tau, karena itulah nanti yang membuat kita juga hina, membuat kita juga rendah. Na deje tu natattamba angke'ta idi rupa tauwe narekko nasanju-sanjukki padatta rupa tau, na de to tu natakkurang, iya, pallebbiretta, abbatiretta idi rupa tauwe, narekko napakkariawaki, narekko natuna-tunaiki padatta rupa tau. Nasaba tennia rupa tau mabbere alebbireng, Puang Allah Ta'ala mabbere alebbireng. Muni maga batena rupa tauwe pakarajaki, tapi matunaki ri sesena Puang Allah Ta'ala, de to gaga angke'ta iyatu. Makanya sebenarnya kita itu apa yang perlu kita sombongkan? Aga melo disombongkan lao ri padatta rupa tau na de gaga yappunna moni siddi. Ya. Aleta na lagi de tappunnai aleta. Apa buktinya iyaro aleta sendiri de gaga appunnatta idi? Buttinna ai Puang Allah Ta'ala ko melo malai taro-tarona tappa nala bawa de gaga yaseng mappermisi. Kena matu pi ko cabut nyawamu. Ya, baja pi. De, de. Puang Allah Ta'ala ko makkeda melo na mala ko makkukui, nalai. Baja pi melo wala ko baja pi. Ya, ale taro. Makanya kita perlu banyak belajar ri dua passaleng. Agero ri tujunna ajajiangnge sibawa ri tujunna amatengengnge. Ite gere tauwe. Narekko jajiwi, ya, aga natiwi. De gaga, gaga natiwi. Ya. Semua bayi yang lahir itu telanjang. Ya, de'pa gaga runtu ya, Pak, Bu. Oroane jaji. Makanja pakeanna mallevis, mabbaju kose. Ya. De'pa gaga uruntu anak-anak makkunrai jaji, tappa majjilbab sisesa memenni. Ya, Armila, Lina Sukejo, LS, de'pa gaga. Ya. Semua orang itu terlahir dalam keadaan telanjang. Lesu si matu rupa tauwe, parelluki mala guru akkoro magai. Muni maga egana waramparanna rupa tauwe, akko matewi, tette tomi kai kaminang masempue nafake, kai kaminang marewa nafake, aga iyaro kaci. Kapan saja. Dena wedding ma-request kada pajaba iye. Kekkellemu pambakangi. Ya. Anu iye, lepis mambakangi. Anu iye, beliau sabbe mambakangi. De gaga. Semua kain kapan. Ya, parellu ki mala guru. Maka ternyata idi rupa tau de tumengkero pele gaga angketta. Di sesena Puang Allah Ta'ala, de sisa ka angketta di sesena Puang Allah Ta'ala, hingga de gaga nawedding ribangga-banggaka ri sesena Puang Allah Ta'ala. Maka kita harus menjadi hamba ya, mancaji ataki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Aja na tabbale, yaseng lede ata nake masipa puakki. Ya. Aga riaseng, yaseng ale ata nake masipa puakki. Ya. Tale sifa-sifana Puang Allah Ta'ala. Salah satu di antaranya adalah, ya, alebbirengnge. Sanjung-sanjungnge. Puang Allah Ta'ala maneng mappunnangiro. Ko meloki mujiwi aleta, muji aleta, ya. Uji hati kita, magamua narekko nasanjung-sanjungki padatta rupa tau, magamua narekko natuna-tunaiki padatta rupa tau. Apakah kedua hal ini mempengaruhi kita? Napengaruhi ga aleta? Akko de tomma napengaruhi aleta, berarti mancaji ata tuwongenni tu. Tapi kalau ini masih mempengaruhi kita, ya, ya pada meloki mebbu deceng, narekko to mappadeceng to polo ridi. Ya. Akko de nangka nabantuki tau laingnge, de to melo bantui. Ya. Mappasiwale'mi asenna iye. Siapa yang terbaik adalah orang yang mampu dan senang melakukan kebaikan kepada orang yang tidak berbuat baik kepadanya. Taitani Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ya, kita sering mendengarkan kisah Nabi, siaga egana bali bolana Nabitta caccai, bahkan engka bali bolana Nabitta akoloi masijie massempajang, nallaba Nabitta mammiccusi, nallaba Nabitta mammiccusi, nallaba mammiccusi. Ya, engka to bali bolana Nabitta esso-esso jambang. Ya, na wettu melo jambang lo siolona bolana Nabitta. Tapi apa yang terjadi ketika orang itu sakit? Ya, malasai tau yona. Isappaku Nabitta. Bahkan napadangi benena makkeda, "Ibu, rekka be pakaian makanja natiwirangi." Dibawa ke rumah orang itu. Ya. Nabitta pugau deceng, tania bawa ko tau de nappedeceng kole, bahkan kepada orang yang jelas-jelas menghina Rasulullah, merendahkan Rasul, Nabitta tette matoi mappadeceng kuro. Karena sesungguhnya orang yang terbaik adalah yang mampu memberikan kebaikan kepada orang yang tidak memberikan kebaikan kepada dirinya. Jadi, teman-teman, lebih kingker mesera Allah Ta'ala, dalam kehidupan sehari-hari biasa ki idi takkalufa, kadangkala iyaro mabbonga-bongaki, siabbonga-bongaki, nekero bateta mabbonga-bonga tersinggung sebenarnya tauwe, perlu dihindari ini. Apa biasa tu ko maccarita-caritaki, iya topa sedding nalucu, iya topa sedding naccawa tauwe, narekko jana tauwe ribicara, narekko kekuranganna toi bicara, ini tidak diajarkan oleh agama. Ya, hati-hatiki nasaba dalam kitab yang ditulis Anre Gurutta Imam Nawawi ini, ya, bercanda itu, ko cawa tauwe, na siabbonga-bongaki, na ipakariawa padatta rupa tau, ini namanya istidraj. Cappa'na iyatu tania deceng. Ya, ini hanya kesenangan sementara. Bahkan bangsana iye nasa anre gurutta ro, ya, akko sicobi-cobi tauwe siare-arewi, de'gaga pajana tu. Ya. Ipadangi anu makkeda makko koe. Mabbali tu tauwe makkeda makko tosi koe iko. Dan seterusnya. Makanya hati-hati, ya. Aja'ki naengka mita mariawai padatta rupa tau. Bahkan ketika kita ini sudah termasuk orang yang melaksanakan ibadah, termasuk ni idi pabbere jama, sudah istiqomah kita sholat berjamaah lima waktu di Masjid Raya Rappangnge, de'na gaga telle, de'na gaga tetta sempajang bere jama, tutu ni bawang masijitta Masjid Raya, itu tidak jadi tiket. Tania tiket iyaro nawerekki agama makkeda, kita itu nanti akan merasa lebih tinggi, merasa lebih mulia dibandingkan orang lain, de'. Bahkan akko mitaki tau ahli maksiat, to de'na massempajang, de'gaga hatta idi rupa tauwe melo tuna-tunai iyaro. Ya. Bahkan, ya, bahkan ipakariawami tu aleta narekko idi tuna-tunai to bangsana iyaro. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian nasihat yang ketiga yang disampaikan oleh Sayyidina Umar bin Khattab, "Wa man katsura kalamuhu katsura saqatuhu." Nigi-nigi tau talliwe ega bicaranna, katsura saqatuhu, mega to tu atassalanna. Ya, semakin banyak kita berbicara, semakin besar potensi untuk melakukan, ya, kesalahan. Saba engka tonga tu tau, akko siruntuki samanna seddi dene melo cappu bicarae. Pura si ibicara abio, lette si ibicara atau pura si ibicara yolo, ibicara si monri, de apo gaga bicara tongeng na bicara, bicara balle manengmi. Agami tujuanna, melomi mappaddiki cawa. Iya. Melomi mita tauwe micawa. Ada orang seperti itu. Hati-hati ki, man katsura kalamuhu katsura saqatuhu. Siapa yang paling banyak bicaranya, maka paling banyak kesalahannya. Makkutoparo pemeng ri simonrinna Puang Allah Ta'ala, ya. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disampaikan makkeda, "Inna aktsaran nasi dzunuban yaumal qiyamati," paccalla kaminang maega ri simonrinna Puang Allah Ta'ala, aga iyaro paccallang iya fole ri timue. Paccallang iya engkana to kellila. Aktsaruhum kalaman fima la yu'nihi. Ya. Ya. Bahkan ri simonrinna Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, akko icallani tauwe, ya. Ketika manusia itu diazab karena lidahnya sering berdusta, nasaba ero lilana biasa puada ada-ada de' nasatinaja, ada-ada de' natongeng. Maka ketika Allah mengazab, ya, mengazab lidah ini, keberatangi lilae, makkeda, "E Puang, magiro tacallaka, iyaro paccalla tawerekka, de' gaga pada-padanna ri paccallanna lanro ale lengnge, de'na pada paccallanna limae, de'na pada paccallanna aje, de'na pada paccallanna ulue." Dan seterusnya, protes lilae. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri laleng hadis qudsie, ya, karena lidah itu nasaba iko tu mabiasa mappasisala, mabiasa tu palettu bicara-bicara, nassabari engka tau de' nalai hakna, nassabari engka tau igau bawang karena engkau yang melakukan itu. Ya, iro lilae. Ampe tu engka elo-kelo makkeda lidah tak bertulang, ya. Memang lilae de' gaga bukunna, ya. Lidah tidak bertulang, nekia ko engka ada nafau. Ya. Bahaya. Ya, bisa-bisa menyakiti hati orang. Ya. Makanya juga kita sering mendengar nyanyian makkeda lebih baik sakit gigi daripada sakit hati. Ya. Apa ko isi tama faddi? Ya. Kan ero to mafaddisi na mafaddi ladde tu, Pak. Ya. Magi wasa makkeda mafaddi ladde toi, mafaddi ladde tong tu tau narekko mafaddi isinna, apa aga-aga moni mi cedde macei to? Iya. Pelang-pelaki jokka naseppai sana la micei to? Iyaro to mafaddi isi e. Tanra faddina ro. Tapi makkeda elong-elongnge, lebbi mi mafaddi isi daripada mafaddi ati e. Saba kua atitta ifaddiri, bisa jadi itu kita mampu mengatakan saya memaafkan, tapi belum tentu kita melupakan. Tuli engka tattana ko ilalengnge. Ya, makanya hati ini perlu, makanya lidah ini perlu dijaga. Ai, perlu ki malitutu. Ya. Makkedai to panritata, ya. Siapa yang banyak diamnya, artinya nigi-nigi tau iyapa namabbicara narekko sitinajai, iyapa namabbicara narekko yapparelluangngi, ya, maka orang inilah orang yang selamat. Ya. Apa engka to tu tau namo de itanai palettu tu werekkana. Ya. Ada orang seperti itu. Dissa makkeda niga tanai tata, apa tata le bawang bicara e. Ya. Tappa napessu bawang mi, muni digaga manu, tanai. Ya. Jemaah dirahmati Allah, hati-hati dengan lisan, karena lisan ini, lidah inilah yang nanti banyak mencelakakan orang. Ya, lila iye matu mega nassabari tauwe ripattama ri laleng neraka faccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian nasihat selanjutnya, makkeda pangulutta Sayyidina Umar bin Khattab, "Man kasura saqatuhu qalla haya'uhu." Nigi-nigi tau mega dosana, mega atassalanna, qalla haya'uhu. Iya. Kurangi iyaro sirina. Iya. Makurangi sirina. Takkurangi, qalla haya'uhu. Ya. De to mana makkeda ye Sayyidina Umar bin Khattab, teddengi sirina. Apa bahaya tu tauwe narekko teddengi sirina, lebbi mui makurangi siri'e daripada teddengi siri'e. Bahaya ko teddengi siri'e. Ya. Aga contona tauwe tedde sirina? Ya, biasa ki runtu anak dara mammotoro, dissa makkeda de mettoga garo nagenne pakeanna pole monri napita sulora ilalenna. Iya. Akko terempaki kessi pole monri tama maneng koro. Iya. Iya. Tedde sirina bangsa de. Iya. De nisseng pasilengengngi. Kegegana, kegegana tolengnge. Ya. Tedde to sirina bangsana ya. Ya. Akko makura-kurami sirina tauwe. Ya. Biasa akko loki acara-acarae, engka to mappigau passede kantong-kantong. Mala beppa, mala pakkanreang. Iya. Pakura-kura sirina senna iya. Makura-kura sirina. Pak, belum tentu tu mellau. Belum tentu mellau. Ya, de to mana kada hara apa na napassede memang tauwe untuk yanre. Ya, tapi makurangi siri narekko cedde-cedde maddoko si, cedde-cedde maddoko nangka acara maddoko si. Iya. Ampe tungka yaseng ibu-ibu Columbus, kelompok pembungkus. Iya. Iya, engka to tau makurang sirina laingnge, biasa mato iruntu ko bottingnge. Aga iyaro to makurangi sirina biasa iruntu ko bottingnge, tabe taparajangekka addampeng. Biasani uruntu. Iya, biasa ladde uruntu akko purana maccarama ko bottingnge. Iya, engka toni wita Fung Aji malami e. Tappa makkelong, Fung Aji makkunrai waseng. Iya, malai mi'na makkelong. Iyaporo elongnge nelong. Elong itu mappaluppe-luppe, aga nelong. Cidda-cidda gerri, cidda-cidda gerri. Ya, lupa-lupa to elena. Tabe taparajangka addampeng biasa ladde ni kesewe addampeng atamu Puang Allah Taala tattenrengi di tu 2002 samanna melo ruttu panggungnge. Wi. Ya. Makurang sirina sai. Ya, paling itu makurang sirina teddeng siri, ko teddeng metoni siri, taliwe tongan itu. Ya. Makkedai Sayyidina Umar bin Khattab, "Man katsura saqatuhu qalla haya'uhu," nigi tau mega dosana, mega atassalanna, maka qalla haya'uhu, makurang sirina. Maka contohlah Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyaro Nabitta tau matanre siri. Dalam kitab Barzanji itu selalu kita dengarkan, ya, Nabitta to matanre siri. Nah, tanre batena Nabitta itu tanra sirina, meskipun itu bukan dosa dihindari, kega waseng ero, engka nengka Nabitta, engka nengka wettu Nabitta, ya, tudang-tudang sibawa sahabae, gangkanna fole angingnge nafita bitina. Iya. Kelihatan betisnya Nabi. Gangkanna iro macella, macella anunna pilina. Cella pilina Nabitta. Na tania toro dosa najama Nabitta iro. Nakia masiri ladde Nabitta, pita iro bitina. Apa idi umma'na Nabi Muhammad? Tania nabawa bitie faita. Fofai. Foppai ni tala, ko samanna makkeda lebbi malemma iruntu foppai. Foppana rupa tau dibandingkan foppa manu'e, apa foppa manu'e melo fai lalle. Melo fai lega bulu-bulunna. Ya. Imakkunrai narekko mappangaja manu, iya patu na malemma. Nacabu itu bulu-bulunna, arekko naremme we fella. Akko de napura naremme we fella siladda, tabbukka bulu-bulunna. Siladda kimi ta foppana manu apa makkokkongnge foppanna rupa tauwe. Tattale ko saliweng. Maka lemma. Itona ressaki ki idi rupa tau, itona ressaki ki idi urane. Ya. Makanya jamaah dirahmati Allah, ayatna Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagai alemu, jagai keluargamu. Makanya ibu-ibu, tapastikan anakta iyaro ure'na aja na tuli natale saliweng. Karena bisa jadi kita ini sudah ahli ibadah, makanja'ni sempajatta, makanja'ni bateta, tutu ure'ta, tapi belum tentu itu keluargata, belum tentu anakta. Iya. Belum tentu anakta. Jangan sampai matu anak-anak mahala-halangi kita dalam surgana Puang Allah Ta'ala. Karena di akhirat nanti, keluarga itu dipertanggungjawabkan. Iya. Keluarga dipertanggungjawabkan. Akko de' nangka ripaggurui, de' nangka ripangajari ananae, makkada anu sala iyatu, iya anu cocok mujamai. Maka bisa jadi nanti di hari kemudian, ya, banyak ibadah kita, makanja sempajatta, mega puasata, mega pasidekkata, bahkan pole topi haji, tapi kita gagal masuk surga gara-gara keluarga ini tidak pernah kita nasihati. Maka berdakwah mulai dari diri sendiri. Pole aleta jolo. Nappa keluarga, tappa maressa to tu ijello ke deceng keluarga nappa idi, de ipugo mo panu masalah. Enak sempajang-sempajang mo ku je, sempajang ko nak. Maressa to tu ipadang enak makkada sempajang ku idi to, de to massempajang. Ya. Ini juga kadang saya temukan kejadian aneh, ya, mappagguruki ko TPA. De toro kapang nappakkua jamaahna masijitta dan sekitarna, biasa ero tomatoanna, nantara anakna lo mangaji kebetulan sesudah asar, nantara i tomatoanna, tamani wettu, nantara i anakna tamani wettu sempajangnge. De nalo massempajang, nafalenne bawami anakna, korang apa nasalai? Ya. Engka to uruntu ibu-ibu, napakanjaki jilbabna anakna lo mangaji ko masijie, na elena engka lo lettu de namajjilbab, de natutu arurna, engka to mappakkoro. Ya. Ko meloki mita istiqamah anakna ya, maka mulai dari diri sendiri. Maka keraslah berdakwah pada diri, keraslah memberi nasihat pada diri dan lemah lembutlah menasehati orang lain. Apa akko tani idi pammulai, siladdeki tu nacinrorai. Ya. Ya, inilah nasihat yang disampaikan tadi oleh Sayyidina Umar bin Khattab, "Man kasura saqatuhu qalla haya'uhu." Farellu mettu ijagai iye siri'e. Iye tona siri'e biasa matanre ladde angke'na idi ko tana Ogi, biasa tauwe siuno-uno, sigajang, gara-gara siri, aku makkeda muala siriku ai, cappa kawali tu paggangkanna. Ya. Tanra napahanna itu idi tomatoatta makkeda matanre angke'ni agagae. Apa ko purai pakasiri, ya, nala mate, ya, nala mate daripada tedde sirina. Ya. Nala mate itu. Nakia jamaah dirahmati Allah, akko mabbicara siriki, itaro ko siri iya makanja'e, masiriki, pugau'i anu nacacce Puang Allah Ta'ala, masiriki gau bawangngi padatta rupa tau, masiriki engka keluargata de namattuju laleng. Ya. Masiriki de to massempajang, masiriki de to mabbere jama ko masigi na sehat mopiki. Siri ya makanja. Ya. Kemudian selanjutnya, kata Sayyidina Umar bin Khattab, "Wa man qalla haya'uhu qalla wara'uhu." Ya. Nigi-nigi tau, ya, takkura sirina, maka waraknya berkurang. Aga yaseng wara? Kehati-hatiannya. Bahasata idi makkeda, pajai manini. Ya. Ya, akko kurangi siri'e, maka kehati-hatian ini kurang. Pajani manini, apa akko to manini tu, Pak, Bu? Ya. Anu makerro lagi tu, de to barani pugau'i, maniniki. Ini makruh ini, belum haram. Anu makerromi lagi, maniniki. Ya. Pada-padanna perbuatan yang makruh. Ya. Akko maniniki, misalnya contoh, ri tujunna sempajangnge, apa perbuatan makruh itu? Ya. Tahangngi hajja'e. Ya, apa engka tonga je tu tau nanennengi ladde jenne'na, nanennengi jenne'na. Natama wettu sempajangnge nafura majjenne, ya, namelo'i mettu, namelo teme kalamana natahang, iyana biasa runtukke passempajang nacifi, nacifi borina. Wah, magi nacifi, nacifi, Pak, nakketorengngi ero mettu ammani. Iya. Jarang maje urunte urane. Apa malemma? Malemma urane. Akko melo majjenne, tappa majjenne bawa, de napada makkunrai ko melo majjenne tappa mega toha nanawa-nawai, termasuk mikke'na nanawa-nawai. Iya, apalagi mikke solitona. Makkunrai, Pak, makkokkongnge tisseng mua ga ko melo mammikke. Ya, makka majato, ta 100 sebbu siddi tappa. Aro? Jadi nanennengi, apa ko loi majjenne. Iya, marusak mikke, apalagi ko melo toni lo mappenre botting. Nanennengi ero. Iya. Ya, perlu hati-hati. Ya, tau manini'e anu makerromi lagi, de namelo jamai. Apalagi anu haram memang nah. Yang ero makerroe, agi asa je makerro, ero makerro, kalau kita tidak laksana, kalau kita tinggalkan, mendapat pahala. Kebalikan daripada sunnah, apa itu sunnah e, akko ijamai runtuki appalang, akko de ijamai, ya, de tosi taruntu appalang. Kebalikan daripada makruh, iyanaritu sunnah e. Sunnah ijama pi nappa runtuki deceng, runtuki appalang, itu si makruh e, narekko de tajama iyatu. Iya. Kalau kita tinggalkan justru dapat pahala. Termasuk ri tujunna mettu e onna itu, Pak. Makruh orang itu kentut dalam masjid. Iya. Akko meloki mettu tau paya kalaleng messuki saliweng. Ya, keluar dari masjid karena itu makruh. Makerroi. Nettiangi agamata. Ya, orang yang tentunya yang mampu wara adalah yaitu jagai sirina. Nasaba makkeda sahabat Nabitta, "Man qalla haya'uhu, ya, qalla wara'ahu." Siapa yang sedikit rasa malunya, maka kehati-hatiannya justru ini sedikit. Ya, pada loni mita aleta, nasaba de tu gaga mulle ruba aleta selainna idi maneng mato. Tidak mungkin orang lain itu yang merubah kita. Apa muni maga batena siji selletta pangajariki, melo jellokaki deceng akko idi metto tea, ya, tidak bisa jadi. De nullei. Maka jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita perlu memperbaiki diri ini, meningkatkan kualitas kehambaan ini sedikit demi sedikit, tapi pasti. Iya, sedikit demi sedikit, tapi pasti. Misalnya, meloki pakanjaki sempajatta, ya, biasa de ta khusyuk, maka coba lakukan wirid-wirid sebelum sholat. Ya, sebelum loki masiji e, ifamegai baca istighfar. Sebelum berangkat ke masjid, kita berwudu dari rumah. Ini adalah tahapan-tahapan untuk meningkatkan kualitas kehambaan, Meningkatkan kualitas ibadah kepada Allah. Apa rugi tu tauwe narekko pada matoi fakkasianna essoe sibawa wenni. Ya, lebbi puroginna narekko takkurangi fakkasiatta, lebih sedikit besok ibadah kita dibandingkan hari ini, lebih rugi pi. Pada-padami lagi rogiki, apalagi kurang mewenni. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi inilah tadi beberapa nasihat yang disampaikan oleh Sayyidina Umar bin Khattab supaya idi rupa tauwe kita menjadi manusia yang kamil, manusia, ya, seutuhnya, ya, pepuangi Puang Allah Ta'ala. Karena segala bentuk ibadah yang kita laksanakan itu adalah untuk menegaskan hambaan. Melo'mi tu pakkasse'i atangetta lao ri Puang Allah Ta'ala, itu sininna pakkasiatta. Makanya takafesei aleta ya maneng, jangan sampai pede makkasiakki ri Puang Allah Ta'ala, magi na pede matanre atiki. Pede makkasiakki lao ri Puang Allah Ta'ala, pede marasaki seddi matanre angke'ta dibandingkan rupa tau laingnge. Sementara itu isuroki massempajang, na manessa-nessanye itu rupatta ipasuju. Manessa-nessani rupatta ipasuju. Na iyana rupatta e, ya, lanro ale kaminang malebbi. Ya, lanro ale kaminang malebbi itu rupatta. Makanya itu orang ko masiri rupanna natutu. Ya. Ko masiri rupanna tu natutu. Ya. De' tu gaga to iruntu masiri, tannia rupanna natutu, orina misalna to. Ya, ajena tutu. Mesti wajahnya yang ditutup, magi rupanna tauwe natutu, dapat koro monro siri e. Ni iya tono iro ripake makkasiallo ri Puang Allah Ta'ala, iya tono ripake suju, iya tono ripake pakariawa aleta. Supaya idi rupa tauwe sadarki makkedai marewa tongekki. Supaya sadarki idi rupa tauwe, aja nengka situnai-tunai. Lao ri padatta rupa tau, aja nengka sita mariawai tau laingnge. Ya, jamaah dirahmati Allah, mungkin itu yang bisa kami sampaikan pada malam hari ini. Mammagi-magi Puang Allah Ta'ala simata nenreki ri decengnge, sehingga kita selalu senang beribadah kepadanya. Makkutoparo nawerekki hidayah Puang Allah Ta'ala untuk niniriwi sininna anu nappesangkana. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassadah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.